Id mubarek. Meérbani gorí zetaráttu bídiyo de fotó saitó mone hoó, onorá sip no maribá. Zuún añáre ador goró, onorá sip mari sai faribá. Thík hé. Kiyó bái, keén engori gorí lotki táikko? Kiyó bái, dhúli ke táikko? Romzan giyói, Id mubarek, hoilla gorí de dekká hoó na. Id mubarek. Id mubarek. E bosór Id mubarek hoó, endilla lotki ore diya foribó de. Direct dhúli ore aññí foila mori giyói buli jiya. Yé to sinta asé. Oinno bosórottún aré e bosóror Id mubarek beci athok to. Endilla ekku Id mubarek asé niki bái? Dekíyore foila doromor accílam. Abar aññí hoiddé no, ibá to beci ofaz. Tó añár audience zedún asó bekkúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá bekkúnore Rohingya Best Comedy r torfóttun Id mubarek onorá bekkúnore. Zuúne añáre ador goró, zuúne añár bídiyo re só, zetará añáre support goijjó, onorá bekkúnore dilottú sehe dilor sáte beci cúkuriya onorá bekkúnore. Toi ar hozone dei no fari diyo tákibo. Bekkúne ki dei faribo niya? Toi meérbani goríyore onorá zetará dei no faro, onorá muúntu zodi bídiyo fore ba fotó fore, clip no goríba. Buijjó né? Zetaráttu bídiyo saitó mone no hoó, ítara meérbani goríyore onorá clip no goríba, onoráttu ere sip mara no foribó. Hás gorí añár audience zuúne añáre ador goró, onorá sai faribá, honó osubida nái. Toi kiyá boóut zonottú fosón no lagibó, boóut zonottú fosón lage de asé. Zetaráttu lage tará só, zetará no lage tará no saiyó. Meérbani gorí aññí onorá bekkúnore mana gorí kiyá, aññí honó onorár ducmon noó, onorá añár ducmon noó. Bekkún bái brother ól, bekkún boin ókkol, maa ókkol. Toi háñcibálla buli onoráre háñcibálla ferecani táko de yíanottún añára kessú kúcir bídiyo banai. Toi yíanottú de asé onorá kessú háñci faro, ar de asé onorá kessú sintattú basi faro. Yíanolla buli añára bídiyo banai di. Bekkúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci cúkuriya onorá bekkúnore.